mwakene jwa 2018, immediately tugutonya 2017, ja wirane bwakwa buria ndekite kiri antu ba municipality, nontu bwa kwithirwa tutina ithaka bibingi, ndaberaga riria nkuromba kura, apart kubatetera mantu jegie land right, ndarinya mbatetere twone ethira kwi ithaka biria bitagrabwa, tubi protect, na ethira ibiria biagrabirwe kana biajukura gutibatiri, nabio bigucokua. So, ndetia statement, nontu itwithiritwe twina iria twita provision cia mitaratara ya assembly, uria umba ku request for information. And 2018, I requested for that information. Nkiuragia CEC wa lands, twire ithaka biria bi within municipality, kuma Kinoru, kuma Milimani, gwita Kambakia, gwita Makutano, gwita Kirukuri Street, Angaine, gwita naaja Mwendantu, kwija mutindo ju Ndegwe, ina ithaka biri bia mwingi, kana ibiiku biagrabirwe, kana biina namba, registration number, twetie inya cadastral map, kana map iria cia tene, all these things, information ici. Lakini within 14 days iria ibatiri gisheria kwithirwa response ikuretwa, itareterwa adequate. In fact, biuria, nyamu iria yejire ni eku address other public lands iria irio, lakini bati ku address municipality. Ndauga is, through the speaker, ti sufficient. Bauga sawa, bageta bacokere. Beja kairi 2019, even after a long time, inya mbere biumia biria, bareta another response. Bakiugaga ibaewe kanya, kamiti ikathurwa Mheshimiwa Governor, ikenda yuta guchunkwa na public land. No uu Governor neetire na atara kamiti iria itongeretwe Rogers na Mpio. Bena other members like Councillor Kandaki, Councillor Kubi, na kwina former MCA umwe, na inya Miriti uria wari administrator. Kamiti iji yomba gukara nthi, yomba guchunkuna, yona ithaka bionthe, mbuga biria bi county yonthe, through all sub county, na inya aja Kamundi all, North Imenti bejire, ikenda bomba kuurania, kujukia inquiry kana information from the public. Taratara iria ni yari very clear kiri act iu ndaugira, lakini tukumenya kwina aria kwari defrauded, yani mitaratara itathingatirwe. Ethira bamwe ja mwanka thaa ii, for example, ni allotment bea benacio, lakini batina any certificate of deed, the title deed kana lease. Na allotment oewa ni augaga ntuku iria ubatiri kwithirwa urespondete, ikenda tumenya ethira i ukomba ku develop that piece of land. Number two, kwi bara bena only minutes, na minutes na allotment cionthe ti legal ownership titles. Koguo utiumba kuuga nontu wina minute iria ciagurukirwe munda juu jwaku. So all these, icio tukuuga kwina loophole kiri mantu jaria jagiti during those days. The other thing is conflict of interest. Kwi antu bachigairire nontu ibari ki power at that time, antu baga uria kubatiri, baria kwari option ya balloting na mbuga tendering. Lakini bamwe bachinenkera, na bamwe ikio nkuuga categorically, nontu begi system currently. And even those days nobo bari in power. I lazima inya bo tuchunkune tumbe kwona title kana lease iria bonere, were they procedural, kai bathingatire mitaratara uria iri, na very soon tugea twikompeaga report iria, na report iria igiti county council, na inya twikompeaga report iu na Ndung'u report iria igi public domain, tumbe kwona ethira kwina any discrepancies, nontu itukwenda kwona uma. Finally, itwize the county government tiyo ina power mbuga cia ku revoke any title or any lease. The power ici ci the High Court, kana ci gi court. Kiria kitugea twirombaga, i county through the legal framework yombe gwa approach court, ikiromba revocation of certain titles. Number two, no bete ki NLC, kana National Land Commission, yomba kugita investigation, nayo inya yo itutetherie ku approach the court for revocation through maybe land registrar. Ugategereza municipality, they are very limited area iria tumba ku develop in terms of the school, in terms of cibitari, playing grounds, kana inya other development. Ugategereza TSC, other institution, government institution, itina aria ciumba kugita any development. Imwe inya cikwingwa aria itwire for many years, lakini ika exited gwita gukombora in a private sector. Ikio tukuga into bibi bigachokirwa mwingi, bikomba kugitirwa more planning. Na ntiji ethira inya miunda yetu within the municipality iria mingi ethira ni igitiritwe i plan. Na inya yo nkethirwa ngicika in the physical planning office, menya plans uria cia map ii cikari until to date. Mbitwa Karimi, kana Karimi Karimi, ndi nominated MCA na ini vice chair o committee ya miunda iria tutaa Land, Economic and Physical Planning. Na inkwenda kuuga mantu yaumirite bunene kiumia giki gukonia miunda mwingi iria yumbite kuiywa ndene municipality ya Mutindwa. Na ti Meru, ti municipality ya Mutindwa aki, inya part ingi cia Meru. Na uni ndi vice chair o committee ya land. Ndirenda kuuga kwi committee iria Governor Kiraitu Murungi afomere na yaimanditie ku investigate kana uteera miunda yonthe mwingi kana public land na public assets. Na report iria ni rikirie kunenkanirwa, committee ni itire ngugi eyo, na iranenkera gavana report tariki 11 mweri jwa ithatu mwaka juju jwa 2020. Na kwou, baatu twi committee ya land ndene ya bunge, itweterete report iu kenda officially tumi discuss ndene ya bunge. But o buu inya bukenderea, nkwenda kuuga atiri, I'm putting on notice kana nkweana notice. Muntu onthe ukumenya na akwaite land kana ayukitie munda o public na njira iria tukuuga ni illegal, nontu tukumenya, especially maybe in the previous regime, no kwithirwa ikwaria nteto ciario, na antu bomba kunenkerwa plots na miunda na njira iria itikwagira. Ankwenda uba notice that baatu tutikira. Report yeya na twona ibao bari beneficiaries, na twona muntu nakwaite munda illegally. Ankwenda ubera urethira wi munene, urethira wi MCA, ontu tukuuga bamwe bara beki report iu bamwe inya ni anene be thirikarine thaa ii. So ankwenda kweana notice ki mwingi jwa Meru ubera baatwi twitite gwita ngugi, muntu wonthe ukumenya munda juti halali, we will repossess, jucoke ki mwingi. Na of course muntu ete kotini, because at the end of the day, ta riu utumirite munda o public, no mwanka public ni bati kutheke benefit na ira tuta land rate kana bungi. Otherwise ankwenda kuuga mantu ya land ndene ya Meru mantu ya motive, na inkwenda gucokeria Mheshimiwa Murega nkatho sana. Ontu Murega no wambiririe inya na gwitia statement actually ndene ya bunge ya Meru, akiuga nakwenda kwona status public land ndene ya municipality. Ikenda nandi mantu jau yangi yonthe yomba kumira. So,